Muy bien amigos, el día de hoy vamos a tener el unboxing y review de este paquete. ¿Qué es este paquete? Pues es un par de faros LED para automóviles, barcos o incluso camiones. Estos faros cuentan con certificado IP68. ¿Qué significa esto? Pues fácil, que se pueden sumergir fácilmente al agua y no sufren ningún daño. Sin más que decir, vamos a desempaquetarlos. Voy a romper aquí la bolsa, ya que no la ocuparé después. Y aquí tenemos ya la caja. Aquí tenemos la calcomanía de la tienda donde la compramos en línea. Se llama Audios JR. Y vamos a abrir todo esto. Aquí la caja con los dos faros LED. Aquí podemos ver las especificaciones que nos manda en la calcomanía de la tienda. Aquí dice dos faros LED de 18 watts. Esto indica que cada faro LED gasta aproximadamente 18 watts, que vendría siendo 3 watts por LED, mientras que son 6 LEDs, perdón. Vamos a abrirlo. Y aquí tenemos los faros LED. Podemos ver que tenemos las piezas de montaje. En este caso son de esta forma. Tenemos dos piezas de montaje. Vamos a ver solo una, y que la otra es prácticamente la misma. Trae su llave Allen especial para su montaje, que es el de este tornillo. Trae sus ronduelas, que es para que apriete mejor. Y su tuerca de ensamble. Además de que trae su base de ensamble, esto es muy importante, ya que si esta no podemos instalarlo prácticamente. Y nos facilita nos facilita mejor hacer que el faro tenga una posición diferente en el automóvil. Bien, sin más que decir, vamos a sacar el faro LED, que es lo que nos importa. Tenemos los dos. Y muy bien, aquí lo tenemos ya, el faro LED. Pueden ver, en sí es muy estético. Podemos ver que contiene 6 LED. Como les había dicho ya hace unos momentos, son 3 watts por LED. Así que si hacemos la suma, nos vendría dando 18 watts en total. Así que podemos ver que aquí por dentro ya trae su tuerca de ensamble. Esto solo se pondría así. Se atornillaría y se atornillaría al automóvil. Además de que se puede conectar incluso directo a la batería. No se recomienda, se recomienda un relay o un arnés de instalación. Y aquí tenemos el otro faro. Como se había dicho, los faros en la publicación aseguran que son 1500 lúmenes, me parece. En sí es una luz muy aceptable para estos faros. Hay faros más grandes, hay como barras, ya sea de 22, de 32 o de 42, incluso 52 pulgadas, las cuales ya tienen más potencia. Pero incluso con esta potencia exigen más batería, más energía, por lo que en sí es un tanto de pensar usar este tipo de barras, ya que si no contamos con una batería de excelente calidad, nos vendrá saliendo caro el instalar ese tipo de barras. Estos faros LED incluso no encandilan tanto como dicen aquí en mi estado donde yo vivo. Si se ponen en un lugar apropiado, ya que si algunos yo he visto incluso por experiencia propia los ponen en capós o incluso arriba del automóvil. Cuando encienden estos encandilan mucho. Yo recomiendo ponerlos en la parte de la defensa del automóvil, y si no es posible ya de imposible en el capó. Muy bien amigos, ¿qué más decirle? Que la temperatura en la que ellos trabajan son 6500K. Además de que, como ya les he dicho, tienen certificación IP68. Como les había dicho, es review y unboxing, desempaquetado y review. Vamos a proseguir a probar estos faros en la noche para que vean cómo es que
dan el tipo de luz. Esto porque no voy a poner el tipo de instalación, ya que es una instalación ajena a nosotros. Por lo tanto solo vamos a hacer el unboxing y el review. En un par de meses más vamos a instalar nosotros una barra LED de 22 pulgadas, por lo que le vendríamos trayendo el unboxing, review e instalación de esta. Así que sin más que decir, amigos, los esperamos para el review. Muy bien, amigos, lamentablemente cuando realizamos las pruebas por la noche no pudimos tomar video. Pido una disculpa, sobre todo solo pudimos tomar dos fotos donde podemos ver a simple vista que esta foto es de las luces originales del automóvil donde las probamos, que son de halógeno convencionales, mientras que al instalar o probar los LED podemos ver un aumento mayor de luz y de visibilidad considerable. Podemos ver que los faros en sí aumentan mucho la visión del conductor. Vamos a verlo aquí, por ejemplo, aumentó mucho la visión y llega a un rango muy alto de metros. La verdad es que se alcanza a ver muy lejos, y en sí yo recomiendo estos faros para automóviles 4x4. Nosotros recibimos las pruebas en una carretera tipo terracería, ya que son donde se recomiendan. Ya claro, se pueden usar también en automóviles que están en ciudades. Sin embargo, yo considero ampliamente usarlos principalmente en 4x4, ya que en la ciudad puede haber restricciones del uso de estos faros. Así que sin más que decir, amigos, les pido que se suscriban a nuestro canal. Estamos intentando crecer para traerte contenido de mejor calidad, y nos vemos la semana que sigue.